Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, Virgo serena, benedicta tu in mulieribus, quaeque petisti pacem hominibus, et angelis gloriam. Et benedictus fructus ventris tui, qui cohaereres ut essemus sui, nos fecit per gratiam. Per hoc autem Ave mundo.